Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A minister fu dorosei kondee toli, Buitenlandse Zaken fu a Koninkrijk Saudi-Arabië teke waka kon na a se fu Saanan. Na tapu sata 19 dei fu februari di pasa de, da a be abi wan taki makanda nanga a minister fu dorosei kondee toli fu Saanan nanga du fu Financiën fu Saanan, Masa Albert Ramdin nanga Masa Achaibersing. Den be sidon taki a ini a business lounge fu Johan Adolf Pengel Luchthaven. Den taki abaa wooko makandi fu Saanan anga Saudi-Arabië. A regering fu Saanan piisi seefiseefi anga oli anga gas ontdekking na a se fu Krabdagu, wan peesi a ini Saramacca pe den fende oli a ini Saanan doti. Na so gaanlanti e tyai kon a fesi, gaanlanti e tyai kon a fesi taki den investering di den wani du, dati na den sani san den wani du a ini a kondee, dan bigin fu afu fu a yali ya gwe na a se anda, dan a sani de yu o si a effect fi en, dati wani taki gaanlanti o fende wini na a pisi de, èn a kondee o fende wini fu a pisi toli ya. Bigin fu munde 21 dei fu februari, dan gaanlanti e tyai kon a fesi taki a uitgaansverbod no de moo, dati wani taki ibi yuu fu a dei, ibi yuu fu a neti, i sa de a sitaati fu du san di yu abi fu du, bunbun sani. Na so gaanlanti e tyai kon a fesi, soseefi tu den atiosu den puu a code zwart, èn soseefi bigin fu 21 dei fu februari, dan ala den sikoo e daai baka enke fa den mu daai. Na so gaanlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.